Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi ba'atsana rasulan rahmatan lil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin nabiyil mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum ila yaumiddin. Wa qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yaumal akhir wa dzakarallaha katsira. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Innama bu'istu li utammima makarimal akhlaq." Sadaqallahu maulanal azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim. Wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasy syakirin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Mari di dalam tieb watée beusabe-sabe hana pre-pre geutanyoe pujoe Allah Subhanahu wa Ta'ala nyang ka neubi keupada geutanyoe beurbagai macam rahmat dan nikmat, sehingga deungon kudrah dan inayah-Nya lah bak malam nyang mulia nyoe geutanyoe banmandum ka dapat tameusapat, tameuduek rapat di halaman meunasah nyang geutanyoe cinta, deungon kasad dan tujuan, niet nyang jroh tateuka dari rumoh bak teumpat nyang lagée nyoe rupa, untuk sama-sama tajak deungoe mau'izah, sama-sama tajak deungoe naseuhat, nyang mudah-mudahan peurteumuan geutanyoe bak malam nyoe mendapatkan barakah, hidayah, taufik, rahmat dan ridhanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leubeh-leubeh lom, tujuan acara geutanyoe bak malam nyoe dalam rangka memperingati Maulidur Rasul, Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tersebut di dalam kitab Raudhatut Thalibin, halaman 147, salah sidroe ulama bernama Imam Yafi'i Al-Yamani mengatakan, apa kata beliau? "Man jama'a li maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam ikhwanan." Siapa saja yang mengumpulkan saudaranya bertujuan untuk merayakan Maulidur Rasul Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa hayya'a ta'aman, menyediakan makanan, wa akhla makana, mempersiapkan tempat, wa amila ihsana, berbuat semata-mata melakukan kebajikan karena Allah, wa sara sababan liqiraatih, dengan na perayaan maulid maka dibicarakanlah tentang kehidupan, perjuangan dan akhlaknya Rasulullah. Ba'asahullahu yaumal qiyamah, maka mereka itu semua akan dibangkit oleh Allah pada hari kiamat. Ma'as sadiqin, beserta ahli-ahli sadiqin, Wasyuhada'i wassalihin, bersama ureuëng-ureuëng nyang saleh dan ureuëng-ureuëng nyang syahid di dalam perang sabilillah. Wa yakunu fi jannatin na'im, tentunya tempat mereka itulah di dalam syurganya Allah, syurga Jannatun Na'im. Subhanallah. Bahkan salah sidroe ulama gurée daripada Imam Ghazali, yaitu Syekh Sirri As-Saqati. Apa kata beliau? "Man qasada li maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam." Siapa saja yang mendatangi satu tempat di mana pada tempat tersebut sedang dibicarakan Maulidur Rasul, faqad qasada raudhatan min riyadil jannah, maka sungguh dianya telah mendatangi satu kebun daripada kebun syurga. Pakon meunan? Li'annaha lam yaqsud, karena sesungguhnya han mungkin didatangi tempat tersebut illa li mahabbati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, kecuali semata-mata karena cintanya kepada Rasulullah. "Man ahabbani kana ma'i fil jannah," kata Rasulullah. "Soe sibeurangkasoe nyang cinta kepada lôn, maka ureuëng nyan pasti akan bersama lôn di dalam syurga." Amin ya rabbal alamin. Rahmat dan salam semoga selalu Allah curahkan kepada sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa dhukhrina wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada keluarganya, kerabat, sahabat-sahabat beliau sekalian, kepada tabi', tabi'ut tabi'in, ulama mutaqaddimin, ulama mutaakhirin, beserta para alim ulama yang muktabar, yang mantong na sidroe dua sapat teuk di ateueh rueng peurmukaan donya umumnya, dan para alim ulama nyang mantong na sidroe dua sapat teuk di ateueh rueng peurmukaan bumoe Aceh teucinta sibagoe sirajan munira. Ta'zim wa ikraman ulôn tuan, terutama sekali kepada abon, abi, abia, abah, pimpinan balai dan pimpinan dayah nyang na di dalam gampông teucinta nyoe ataupun sekitarnya. Nyang ulôn tuan peumulia Abu Imum Syik, Abu Imum Meunasah, Teungku Keuchik, tokoh-tokoh masyarakat, tuha peuet, tuha lapan, tuha pakat, tuha adat, ketua pemuda bersama jajarannya, unsur KPA, unsur Muspika, alhamdulillah, pada malam ini diwakili oleh Bapak Babinsa, selamat datang. Begitu pula ta'zim wa ikraman ulôn tuan kepada Teungku Husni Al-Muna nyang ka neuarahkan geutanyoe deungon bimbingan naseuhat meulalu syair-syairnya. Pula kepada Teungku Sahibul Aulia bersama ayahanda tercinta nyang ka neubaca sikek dua krek ayat Allah, yang mudah-mudahan kiranya mendapatkan barakah bagi acara geutanyoe bersama. Pula kepada Teungku operator sound yang senantiasa setia mengoperasikan soundnya, sekaligus kepada kru Radio Mutiara FM bersama para pemirsa, juga kepada Kakanda Bang Ponbet sebagai protokol nyang ka neuprotokoli ulôn tuan neuyue langkah di ateueh mimbar nyang lagée nyoe indah laksana peulaminan malam pertama. Umumnya kepada hadirin wal hadirat, ureuëng syik, ureuëng syik ulôn tuan, adik abang sidang jamaah hamba Allah asoe syeuruga. Hadirin wal hadirat yang berbahagia, lôn tanyong bak Teungku Keuchik, Bapak Babinsa na paséh bahasa Aceh, Neujaweueb lé beliau agak-agak memahami. Oleh karenanya sayang kepada beliau karena kana sajan geutanyoe. Maka bahasa pada malam ini saya campur-campur antara bahasa Indonesia dengan bahasa Aceh. Insya Allah, mudah-mudahan acara geutanyoe bak malam nyoe mendapatkan keberkatan di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mi meutuwah abu yang berbahagia, pernah suatu ketika, salah seorang sahabat bernama Ibnu Qatadah, beliau bertanya kepada Ummil Mukminin Aisyah radhiyallahu anha, "Ya Aisyah, sebenarnya bagaimana akhlak Rasulullah?" Ketika itu Aisyah radhiyallahu anha menjawab, "Akhlaknya Rasulullah kana khulquhu Qur'anan." Akhlaknya Rasulullah itulah Al-Quran. Artinya, apapun yang disebutkan di dalam Al-Quran berkenaan dengan akhlak mulia, semuanya itu terdapat pada dirinya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka oleh karenanya, meunyoe taneuk bicarakan berkaitan dengan akhlak Rasulullah, han abéh-abéh, Teungku meutuwah. Han seb watée 2 jeuem, hadirin sekalian. Maka di dalam kesempatan yang singkat nyoe, ulôn tuan mencoba menguraikan beberapa akhlakul karimah Rasulullah yang mudah-mudahan menjadi contoh teladan yang terbaik bagi geutanyoe umat, sekaligus menjadi bahan pertimbangan bagi akhlak kita bersama. Mi meutuwah abu yang berbahagia, maka di antara akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Nabi Allah Muhammad itu tidak mudah marah, tidak gampang emosi. Sehingga Rasulullah mengingatkan, "Laisa syadidu bisir'atin." Bukanlah dikatakan orang yang kuat itu dengan sebab berani berkelahi. "Walakinna syadidal ladzi yamliku nafsahu indal ghadab." Akan tetapi yang dinamakan dengan orang yang kuat adalah orang yang senantiasa mampu menguasai nafsunya, mampu mengendalikan dirinya tatkala dia itu di dalam keadaan emosi. Jadi, ketika berbicara Rasulullah, bék tapike lé geutanyoe ketika Rasulullah bersama sahabat, senantiasa sahabat serius. Tidak demikian. Peu kheueh antara sahabat dengan Nabi senantiasa kaku dalam berhadapan? Hana. Apakah senantiasa sahabat dengan Rasulullah selalu berbicara hal-hal yang serius? Tidak. Rasulullah juga senang bercanda. Rasulullah juga senang bergurau. Pernah bak saboh watée, mi meutuwah abu yang berbahagia, Rasulullah melakukan buka puasa bersama dengan para sahabat. Di mana bak watée nyan Saidina Ali mungkin karena deuk that-that, roh neupajoh boh kurma tanpa terasa karab béh saboh canék, hadirin sekalian. Neukalon lé Saidina Ali lam ceupé dikeue beliau cukup jai ka biji-biji kurma. Malée beliau dengan sahabat laén termasuk dengan Rasulullah. Maka lahirlah sifat kejailannya daripada Saidina Ali. Neucok biji-biji kurma tersebut neupeutamong lam ceupé Rasulullah. Lalu neucukéh Rasulullah di Saidina Ali, "Ya Rasulullah, meunurot ulôn tuan kalon sang brat that-that deuk neuh ya Rasulullah nyoe." Nabi geuteupeue, nyoe ka ipeulaku lôn lé Saidina Ali. Apa jawaban Rasulullah? "Ali, kon lôn tuan nyang brat that deuk, tapi lôn kalon gata nyang brat that-that deuk." "Pakon meunan ya Rasulullah?" "Aneuk-aneuk kurma tapeuhabéh lé gata." Artinya apa? Rasulullah suka bercanda. Na salah sidroe sahabat Nabi, mi meutuwah abu yang berbahagia, bernama Nuaiman. Nu'aiman nyoe ithée, hadirin sekalian, sidroe sahabat nyang seunang bersandaria, seunang bergurau. Bahkan gurauan daripada Nu'aiman meunyoe reutak geutanyoe sang murok, teungku. Pernah bak saboh watée Rasulullah teungoh neuduek-duek bersama sahabat, trok Nu'aiman neuba makanan. Neupersilahkan Rasulullah bersama sahabat untuk mencicipi makanan tersebut. Cukup senang sahabat. Abéh neupajoh makanan tersebut oleh Rasulullah bersama para sahabat, geukheun lé Nu'aiman, "Ya Rasulullah, penjual makanan tersebut ada di luar, ya Rasulullah." "Hai Nu'aiman, pakon lagée nyoe gata peulaku?" Apa jawaban Nu'aiman, "Ya Rasulullah, lôn neuk meuseudeukah hana beulanja. Sedikit tidaknya lôn ba mantong keunoe ureuëng meukat makanan, ka na meurumpok imbalan pahala bagi ulôn tuan, meunyoe geutanyoe murok, teungku." Bahkan pernah bak saboh watée Nu'aiman geukalon sidroe ureuëng meukat madu geuwét-wét lam uroe tarék, madu hana lagot. Teuingat Nu'aiman Rasulullah cukup seunang keupada ié madu. Maka geuhôi ureuëng meukat madu tersebut, "Hai, na ureuëng nyang galak madu tabi keunoe keu lôn saboh kaca, jeuet lôn ba lôn peutamong lam rumoh, lé gata tapreh i luwa pintoe." "Oh gét meunyoe meunan, hai Nu'aiman." Geutamong Nu'aiman lam rumoh Rasulullah, neukheun lé Nu'aiman, "Ya Rasulullah, hana sapeue meunan, ya Rasulullah, nyoe kheueh nyoe adalah hadiah daripada ulôn tuan." Cukup seunang Nabi. Rupanya lam rumoh Nabi watée nyan na padub-padub droe sahabat nyang laén. Neubagi-bagilah madu tersebut oleh Rasulullah. Teungoh neubagi-bagi, geutok-tok pintoe lé ureuëng i luwa. "Ya Rasulullah, ya Rasulullah." Geubuka pintoe lé Nabi, geutanyong, "Soe gata?" "Lôn, ya Rasulullah, ureuëng meukat madu tersebut, ya Rasulullah." "Maka neubayeue madu lôn." "Hai, peue lom ka ipeulaku lé Nu'aiman?" Nyan neukalon. Tapi Rasulullah tidak pernah marah. Rasulullah tidak pernah emosi. Makanya kata ulama, "Al-ghadabu fi ghairi syai'in." Ureuëng nyang bagah beungéh hana meupeue-peue, nyan tanda ureuëng bangai tu. Bacut-bacut ka lé murok. Masalah di dalam rumoh tangga terbawa ke kantor, masalah kantor ba rumoh tangga, masalah rumoh tangga ba lam masyarakat, nyan tanda ureuëng bangai tu. Maka orang yang cerdas itu tidak cepat marah. Bahkan senang bergurau, mi meutuwah abu yang berbahagia. Inilah di antara akhlaknya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bahkan Nu'aiman tersebut terkenal, Teungku, pernah geupeubloe salah sidroe sahabat laén. Bak saboh watée neukheun lé Saidina Abu Bakar, "Ya Rasulullah, neupeuidhin keu ulôn tuan Nu'aiman beserta Suwaibit untuk keu ngon ulôn tuan beurangkat u nanggroe Syam." "Gét, Abu Bakar." Maka beurangkatlah Saidina Abu Bakar As-Siddiq bersama Nu'aiman dan Suwaibit. Watée trok u nanggroe Syam, neukheun lé Rasulullah bak Suwaibit, neukheun lé Abu Bakar bak Suwaibit, "Suwaibit, nyoe peubeukalan makanan geutanyoe tajaga beugét." Óh watée trok cot uroe, rupanya Nu'aiman deuk. Beliau pun menghadap dengan Suwaibit, "Suwaibit, tabi sikrek makanan, lôn cukôp deuk." Apa jawaban Suwaibit? "Hai, hanjeuet lôn bi, nyoe amanah Abu Bakar, sigohlom beliau neuriwang, nyoe makanan nyoe hanjeuet bagi." Geukheun lé Nu'aiman, "Bit han ka bagi?" "Bit, Nu'aiman, nyoe kon ata lôn, ata Abu Bakar." "Beutôi, beutôi, nyoe kapreh beuh." Geuancam lé Nu'aiman bak watée nyan. Hana treb keumudian iputa ulée Nu'aiman. Memang ureuëng brok akai si ka iputa lam ulée, ya biasa. Geupike-pike, "Nyoe peue kupeulaku, pakiban cara pruet bék deuk, nyoe pruet nyoe beumeuasoe pakiban cara." Teungoh geuduek-duek geukalon. Na saboh toko teumpat peunjualan hamba sahaya. Geubeudôh Nu'aiman geutamong lam toko teuseubut, geutanyong, "Nyoe hamba model nyoe padub yum?" "Nyoe 300 dinar." "Nyang lagée nyoe?" "200 dinar." "Oh, meuhai-meuhai." Maka geukheun lé Nu'aiman, "Hai, hai, hai, ka deungoe beugét beuh? Ilôn na saboh hamba cukôp murah kupeubloe, deungon hareuga 20 dinar. Itanyong lé ureuëng, "Hai Nuaiman, pakon murah that-that?" "Hamba lôn cacat." Peue cacat? Hana diakui droe hamba. Nyan meunyoe teukeudi tadrob, nyan pasti isurak, "Lôn kon hamba, lôn kon hamba, lôn ureuëng merdeka." Rupanya bagah-bagah na ureuëng bloe, Teungku meutuah. Geukheun lé Nuaiman, "Lam miet lôn nyang teungoh jaga makanan tersebut, tajak tadrob laju." Nyan meunyoe tapeugah hamba, hai patéh. Meugeubeudoh teuh lé ureuëng bloe, meugeurupah teuh Suwaibit, geukheun lé Suwaibit, "Hai, lôn kon hamba, lôn kon lamiet, lôn ureuëng merdeka." Geuseuôt lé ureuëng rupah, "Eh, kamoe ata nyan sikawai kon kamoe teupeue, nyan keuh nyan cacat gata, maka jimurah yum." Akhirnya apa yang terjadi, Teungku meutuah? Watée geuwoe Saidina Abu Bakar geukalon ka hana lé Suwaibit. Geutanyong lé Saidina Abu Bakar, "Nuaiman, Suwaibit ho ka?" Nuaiman cukôp jujur, "Hana lé Abu Bakar, ka lôn peubloe," geujaweueb. "Ka tapeubloe?" "Beutôi." "Padub yum?" "Hai 20 dinar." "Keupeue tapeubloe sahabat teuh?" Geuceurita teuh lé Nuaiman, "Lôn ka deuk Abu Bakar. Lôn lakée sikrek ruti han ibi. Man kon payah lôn puta pikeran, pruet bék deuk ka kupeubloe jih, kubloe ruti. Man pat jinoe, pat lam toko jih ka ipajang." Geubeudôh Abu Bakar payah geujak tuboh balek, Teungku meutuah, Abu yang berbahagia. Nyan di antara contoh sahabat Rasulullah. Makanya bék tapike lé geutanyoe, asai berhadapan dengan Rasulullah selalu tegang. Hana. Asai berhadapan dengan Rasulullah selalu serius. Tidak. Dalam militer juga demikian. Ya, Pak Babinsa? Hana selalu serius. Yang serius i lapangan. Siap! Hormat! Trok u rumoh, ka teundup dup ikeue peurumoh. Hana sabe serius jih. Ya. Yang kedua, di antara akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sangat pemalu. Malée that-that Rasulullah ureuëng. Leubeh-leubeh lom berkaitan dengan perbuatan-perbuatan buruk nyan cukup malée Nabi. Makanya kata Rasulullah, "Al-haya'u syu'batun min syu'abil iman." Rasa malu itu saboh cabeueng daripada cabeueng iman. Artinya apa? Rasa malu itu merupakan cerminan seseorang itu memiliki iman. Meunyoe geutanyoe hana malée, Teungku meutuah, nyan peurtanda geutanyoe na iman, tapi keukuatan iman hana meuyum. Malée, mi, malée. Di dalam hadis yang lain Rasulullah neupeuingat, "Al-haya'u wal imanu fi qarnain." Malée dan iman lagée nyoe meusapat, geupeusapat dua aneuëk jaroe Nabi. "Fa in nazalahu taba'ahu akhar." Meunyoe teukeudi iman hana lé di dalam dada, maka malée juga hana lé. Dan meunyoe hana lé malée bak sidroe-droe ureuëng, nyan peurtanda iman lam dada jih juga telah hancur sirna. Maka malée, Teungku meutuah. Takalon teuk suasana jinoe na malée ureuëng. Nyang beureugon takalon judi payah meusom-meusom. Iyup bak trieng, iyup bak seukée. Geumeusom lam uteuen-uteuen rimba. Tapi sekarang apa yang terjadi, judi lawét nyoe terang-terangan. Ci tamong siat, Teungku meutuah, rata kafe. Nyan banbandum bak jaroe kon cuma aneuëk muda, trok ureuëng tuha sama. Na nyang teungoh meu'en judi domino dan sebagainya, umum judi. Meunyoe beureugon watée judi lam uteuen trok Teungku Imum beureutéh geuplueng. Nyan andai kata trok Teungku Imum roh geuduek i sampéng, Teungku Imum ipakat meu'en. Hana lé malée ureuëng, Teungku meutuah. Begitu pula buet pacaran. Nyang beureugon taeu ureuëng meucewek, aneuëk muda ngon aneuëk dara, sembunyi-sembunyi, malée. Bahkan meunyoe igeureuhem lé gob sang-sang hana tatuho meuplueng, ho keunan, beureutéh taplueng, Teungku. Tapi lawét nyoe apa yang terjadi? Berpacar-pacaran itu terang-terangan. Duek bak warong, duek bak kafe-kafe seolah suami istri, na'udzubillah. Na malée ureuëng, Teungku? Hana lé rasa malée. Ini membuktikan kiamat ka toe that-that, mi meutuah, Abu yang berbahagia. Oleh karena nyan, hadirin sekalian, teuingat ulôn tuan pernah ikheun lé ureuëng kheun meunoe ikheun. Ka trok masa nyoe ka teuka zaman akhé. Tuha muda gampông kota malée tan lé. Leupah that sayang huköm Islam ka abéh reuléh agama Islam. Cuma tinggai bak KTP, ureuëng malée tan lé. Ureuëng malée tan lé, le taeu dum ureuëng tan malée lé. Aneuëk muda leupah gura taeu sabé. Buet piep gelek, meu'en cewek galak até. Wét-wét ngon honda, gampông kota manoe tan lé óh takalon. Lam lungkiek thong ka meukeudeh. Ureuëng malée tan lé. Ureuëng malée tan lé, le taeu dum ureuëng tan malée lé. Aneuëk dara meupakaian leupah ganjé, bajée keutat, iluweue arat jilbab tan lé, leupek badan. Keutong sikhan leumah sabé leupah that sayang, dara Islam ka meuhilon té. Ureuëng malée tan lé, ureuëng malée tan lé, le taeu dum ureuëng tan malée lé. Agam tuha mantong hawa iluweue SD. Kulét ka krot, taeu teuôt ka meukeudeh. Ban bandum gatok ka meucabok meukeudeh. Hai abuah, tanyoe ka tuha ka meubèe bangké. Hai abuah, tanyoe ka tuha ka toh maté. Na keujadian peue hana? Nyan neukalon. Tapeugah aneuëk muda, aneuëk muda saboh macam, aneuëk dara, nyoe kon aneuëk dara hinoe. Aneuëk dara i gampông lôn, aneuëk dara i langét, hinoe göt-göt mandum. Tapeugah ureuëng tuha, ureuëng tuha saboh macam, naudzubillah. Na nyang peureunah teujadi teungku bak saboh gampông, nyoe lôn tuan deungoe bak gob cit. Sidroe ureuëng tuha buet gobnyan geucop-cop ôn meuria. Na neuteuoh ôn meuria teungku? Ôn meuria na neuteuoh? Lôn pike hana neuteuoh i Panté Aré tinggai neuh. Na neuteuoh ôn meuria? Ah, alhamdulillah. Keunan nyang geupakèk keu bubông rumoh nyang keu nyan. Rupanya watée nyan uroe cukôp tarek lagée uroe lawét nyoe walaupun seupôt na ujeuen. Ka keuh hana geusôk bajée lé teungku meutuwah nyan nyang na geupakèk iluweue tong ha. Na neuteuoh iluweue tong ha mi? Iluweue tong ha na neuteuoh? Sapeue tan neuteuoh lagoe? Mi, na deuh keunan u luwah? Ah, meunyoe hana deuh beujiôh lom. Iluweue tong ha na neuteuoh? Hana. Neu-eu lôn ta'rif iluweue tong ha. Iluweue tong ha adalah iluweue cut warna itam ija payong, keunan iluweue jameun. Ha, iji biasa taloe neucut teungku warna putéh sitaloe patui boh. Cuma thong jih agak meuthok-thok lagée thong ureuëng tuha, maka jih ikheun iluweue thong ha. Ka meu'ah? Ka. Geusôk cuma iluweue thong ha bajée tan i dalam blos sapeue hana. Teungoh geucop-cop ôn meuria teungku, keubeutulan trok cuco ikeue imeu'en-meu'en moto, cuco meutuwah pih mantong tilo-tilo alang ipeugah haba. Teungoh imeu'en-meu'en moto, ngang, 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 ap ikeureuléng. Watée ikeureuléng ikheun, "Bucik-bucik boh bèe." Geuseuôt lé Abu Cik, "Alah, hai cuco meutuwah, boh pané boh jambèe, musém-musém khueng." Ka bucik, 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 boh bèe. Rupanya beungéh geuh lé Abu Cik. "Hai, Teungoh sibok gob pot, gob cop ôn meuria ka kalakée boh jambée. Kapreh gua macik keu teuk tayue mita boh jambée. Ka iem, kupéh keu ngon kayée nyoe ka teupeue droe. Seungab cucoe hana ipeugah sapeue pih. Iduek keudroe cucoe meutuwah nyan imé-é moto ngang, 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 ngang. Teungoh imé-é moto ikeureuléng lé sigoe ap lé ikeureuléng. Hana treb keumudian geuwoe teuk macik ibak seunujoh dan mantong aneuëk miet teungku ilapor. Macik, macik, lôn meunoe ka neupeugah bak Abu Cik, Bu Cik, boh bée tapi Abu Cik patéh. Geuseuôt lé Abu Cik, "Hai, bék kapeupake lôn ngon macik keu kupéh ngon nyoe ka teupeue droe. Peupandai boh jambée arah musém-musém kueng. Kon ka lheueh kupeugah meunoe." Geuseuôt lé macik, "Hai Abu, kon boh jambée. Peue tra cit?" "Ié, hai ka meusapat la bée." Ah! Barô sibok. Na Abu Cik model-model nyan lam gampông nyoe. Sidroe mantong kuba tikoh na. Sidroe mantong. Meunyoe teukeudi na teungku meutuwah, mulai seupôt singoh jeuet tameusapat hinoe mandum baca Yasin fadilat meudoa beubagaih maté keu laju keudeh. Makanya lé geutanyoe ureuëng tuha bék gadôh peugah aneuëk muda hana dihoreumat lôn. Aneuëk muda hana seugan keu lôn. Aneuëk muda hana imiet na lôn. Tiban cara tahormati ureuëng tuha model lagée nyan teungku meutuwah. Dianya sendiri tidak menghormati dirinya. Maka hendaknya geutanyoe nyang ka-ka tuha lam gampông menjadi ceureumen bagi aneuëk muda, bék sampoe jeuet keu ceureumen beukah. Maka meunyoe ceureumen beukah aneuëk muda nyoe hai tem lôh droe teungku meutuwah. Tapi yakin ulôn tuan lam gampông geutanyoe, pasti ureuëng tuha, ureuëng tuha nyang tuho, kon ureuëng tuha, ureuëng tuha pungo. Maka rasa malée nyoe beurayeuk hadirin sekalian. Na neudeungoe mi? Na neudeungoe? Halo ya inong-inong na neudeungoe? Nyang dara-dara na deungoe? Malée beurayeuk neuk meutuwah. Bék meu'en-meu'en cewek neuk. Na tadeungoe? Teungku bék tameu'en cewek lawét nyoe, han tameu'en cewek, han lagot hai. Mayeuk kah lapan ka lakoe meucewek tan. Itanyoe agam pih bék bangai. Watée meucewek bloe dumpeue keu inong, bloe nyoe bloe jéh, bai meukawen ka gob meuhing teuk bak geulanteue. Bangai nyan neuk meutuwah. Na deungoe neuk bék meucewek-cewek, na deungoe? Bék. Geuseuôt lé mai lam sagoe. Teungku, ak sinyak lôn dak imeucewek kon ngon ureuëng biasa, ngon soe pacaran, ngon ustad. Peuleueh, peuleueh keu ustad, sabai ustad hana alat geupeuleueh. Hai, lam peukara nyan hana ustad-ustad ijih. Dak ustad that-that rhot peci geulam sagoe. Ka lheueh geuboh contoh teuladan lé Allah Taala bak geutanyoe. Pakiban peristiwa, pakiban peristiwa ulama-ulama awai. Di antaranya Syekh Barsisa ka lheueh geupeutrang bak geutanyoe. Hendaknya menjadi pembelajaran, hendaknya menjadi peringatan bagi geutanyoe. Hana peue tapeuhayeue-hayeue droe teuh teungku. Hana peue tapeutasawôh-tasawôh droe teuh, nyan rapineh mon teungku, mon beuruhut glue teungku. Maka rasa malée beurayeuk. Na deungoe neuk? Ho ka aneuk lôn nyang dara-dara, na deungoe? Beumalée geutanyoe. Malée kepada Allah. Meunyoe geutanyoe malée kepada Allah, tidak ada satu pun tempat yang bebas bagi kita untuk melakukan maksiat. Allah Maha Tahu, Allah Maha Melihat, neuk meutuwah aduen yang berbahagia. Makanya ulôn tuan, nyan bak masalah peunuwoe keu dara barô nyang kana, nyan kureueng setuju ulôn tuan teungku. Apalagi lawét nyoe ulôn tuan kalon ka geuboh lam kotak-kotak teumbos lagée akuarium. Nyan kureueng paih lôn kalon. Nyan jeuet neurabah mi. Pakon kureueng paih teungku, lôn kalon BH meupeuduek meunan lagée beuntuk kacamata. Kolor sikali ipeugét lé aneuk dara lagée beuntuk kleueng meunan ipeuduek rapineh sagoe meunan. Nyang ba atra nyan aneuk muda nyoe nyang cukôp bahaya. Nyang ba peunuwoe nyan aneuk muda peutamong u dalam lé aneuk muda, óh watée ibeuet atra nyan ikeureuléng lé keunan limboi kureueng blah. Cukôp bahaya nyan. Singoh meurumpok ngon linto, boi kureueng blah, huh? Nyan ka jeuet rombak. Nyan bagian-bagian dalam nyan neuculok iyup ija nan deungoe mi. Ho ka ibu-ibu kader, ibu-ibu PKK, ho ka. Nyan atra nyan culop u yup ija nan deungoe. Hana payah peuleumah bak gob limboi 27, 28. Malée ateueh, maka rasa malée nyoe, hadirin sekalian, itu merupakan cerminan seseorang itu memiliki kekuatan iman. Toh lom akhlak Rasulullah. Di antara lain akhlak Rasulullah sangat sabar dalam menghadapi berbagai macam ujian dan musibah. Rasulullah cukup sabar, Teungku meutuwah. Kita kalon perjuangan Rasulullah dalam menegakkan agama Allah. 3 thon peunoh Rasulullah, Teungku, neudakwah agama Allah secara sirriyah, rahasia, dari rumoh ke rumoh, punyueng ke punyueng. 3 thon, Teungku. Tapi yang beriman kepada Nabi, yang mengikuti dakwah Nabi bak watée nyan cuma peuet droe ureuëng, peuet droe ureuëng. Yang pertama Khadijah binti Khuwailid, istri tercinta beliau. Yang kedua Zaid bin Harisah, adik sepupu daripada Khadijah. Yang keulhée Ali bin Abi Thalib, adik sepupu Rasulullah. Yang keupeuet adalah sahabat setia beliau Abu Bakar As-Siddiq. 3 thon geudakwah, peuet droe ureuëng tamong Islam. Meunyoe jadeh geutanyoe jeuet keu Rasul roh takheun, "Ya Allah, nyan SK nyang kana neucabot balek, neupeupansiôn ku laju keudeh, neukirém rasul laén," han ék tatheun, Teungku. Tapi Rasulullah tidak demikian, cukup sabar. Kemudian memasuki thon nyang keupeuet, treun peurintah daripada Allah, "Ya Muhammad, fasda' bima tu'maru wa a'rid 'anil musyrikin." Berpalinglah engkau, dakwah engkau secara keterang-terangan dan berpalinglah engkau daripada kaum musyrik. Barolah bak watée nyan Rasulullah neudakwah secara terang-terangan. Neubeudôh Nabi neuék di ateueh Gunong Safa, neuhôi seluruh masyarakat Quraisy, khususnya kepada keluarganya Bani Hasyim dan Bani Muttalib. "Wahai seluruh saudara lôn Bani Hasyim dan Bani Muttalib, wahai seluruh masyarakat kota Mekah, berkumpul," kata Rasulullah. Watée ka meusapat masyarakat ikeue Nabi, neupeugah lé Nabi, "Wahai saudara lôn banmandum, andai kata lôn bi thée keupada gata, nyang bahwa di likot gunong nyoe na padub-padub droe pasukan berkuda, adakah engkau percaya?" Geujaweueb mandum-mandum lé masyarakat, "Ya Muhammad, kamoe peucaya kareuna gata hantom peureunah sulet." Lalu Rasulullah melanjutkan dakwahnya, "Hai, andai kata lôn bi thée keupada gata nyang bahwa lôn nyoe adalah rasul utusan Allah, seumbahlah Allah, tiada lain Tuhan selain Allah, la ilaha illallah. Apakah gata banmandum tapatéh?" Ka hana lé sureueng. Lalu geutunyok jaroe Abu Lahab watée nyan, Teungku, paman droe geuh Nabi. "Muhammad," putra Abu Lahab, "hai, nyoe tujuan ka peusapat kamoe. Kamoe teungoh sibok meupeurabe unta, teungoh sibok jual beuli, nyoe tujuan. Oh, hai kah Muhammad, ceulaka kah!" Maka turunlah ayat Allah, "Tabbat yada Abi Lahab wa tab." Celakalah dua jaroe Abi Lahab, bit-bit ceulaka. Soe peumbangkang peurtama dakwah Nabi? Paman droe geuh, Teungku. Maka memberi pembelajaran kepada geutanyoe, óh watée lé geutanyoe berusaha untuk menjalankan suatu kebaikan, bisa saja yang menjadi tantangan geutanyoe keluarga droe teuh, Teungku. Tapi tetap sabar. Taneuk peudong balée, kadang-kadang ka karu ngon mawa teuh, ka meucok lampôh gobnyan bacut. Taneuk peudong dayah, kadang-kadang ka paké ngon abua. Cit na masalah tantangan bisa saja keluarga droe teuh, Teungku. Karena ketika Rasulullah dakwah secara terang-terangan, peuet droe paman mantong udeb watée nyan. Yang pertama, Abi Thalib. Lé Abi Thalib, lé gobnyan hana geumeuiman keu Nabi. Bahkan bak watée detik terakhir keberadaan gobnyan lam donya, teungoh sakaratul maut, Geusah bak punyueng lé Rasulullah, "Paman, ucaplah kalimat la ilaha illallah." Peue neujaweueb lé Abi Thalib, "Muhammad, bèk raya-raya that kameusui deungon awak nyoe malèe teuh." Na geumeuiman keu Nabi? Hana. Akan tetapi Abi Thalib cukup mendukung dakwah Rasulullah. Nyang keudua, Abbas. Abbas nyoe hana geumeuiman ngon Nabi, tapi lé gobnyan hana juga membangkang. Istilah lawét nyoe, Abbas nyan abstain, membangkang hana, meuiman pih tan. Pajan baru Abbas meuiman kepada Rasulullah? Bak watèe beliau menjadi tahanan perang Badar, baru meuiman keu Nabi. Nyang keulhèe, Hamzah. Nyoe Hamzah nyoe keuh paman Nabi nyang seuusia ngon droeneuh Nabi. Karena bak watèe Aminah bersama Abdullah neumeuduek sandeng di kota Madinah, cukup lagak, Teungku. Óh watèe taeu Aminah, sang-sang hana tari Abdullah. Óh watèe tajingeuk Abdullah, sang-sang hana lagak Aminah. Meuteuka teuk hawa geulom lé Abdul Muthalib geumeukawen. Maka lam detik nyan laju Abdul Muthalib geumeunikah saboh teuk. Itulah dengan sepupu Aminah bernama Hala. Dari perkawinan terakhir itulah lahé sidroe aneuk geuboh nan dengan Hamzah. Hamzah seuusia dengan Nabi, cuma 4 buleuen leubeh tuha Nabi. Pakiban Saidina Hamzah, Teungku, mula-mula hana meuiman keu Nabi. Tapi keududoe bak saboh watèe, ya, Rasulullah teungoh geutawaf di sampéng Ka'bah. Lalu trok Abu Jahal bersama pukro-pukronya. Geuteunak Nabi lé Abu Jahal, geukheun marang kapuek. Nabi hana geubalah, geuiem keudroe geuh. Karena geuteupeue lé Nabi nyan si ureueng pungo. Karena lé geutanyoe meunyoe teukeudi ikab lé asèe pungo, Teungku, kemudian tareupah asèe pungo, takab balek, nyan brat pungo ureueng kab asèe pungo daripada asèe pungo. Makanya Rasulullah geuteupeue nyan tika asèe pungo, hana geupeureumeun lé Nabi. Oh, rupanya hinaan ejekan Abu Jahal trok bak punyueng Saidina Hamzah. Saidina Hamzah bak watèe nyan barô neuwoe daripada berburu. Bak jaroe geuh mantong busur panah. Geupeutoe rab binéh Abu Jahal, Teungku meutuwah, geuseupot Abu Jahal ngon busur panah, ipeumeuk lam mata, iteubiet darah lam punyueng. Geutunyok lam mata Abu Jahal lé Saidina Hamzah, "Hai! Meunyoe beuhe cit ka ulang lom kalimat nyang pernah ka ucapkan ikeue Muhammad, ci meunyoe beuhe, kutampoe keu sigoe teuk ka teupeue droe." Teunggik-nggik Abu Jahal watèe nyan persis lagèe kaméng keunong mandrèt, Teungku. Na beuhe? Hana beuhe, Teungku meutuwah. Sahabat-sahabat Abu Jahal di sampéng ka meucukée-cukée, "Ijeuet, han sang, ijeuet, han, ijeuet, han." Rupanya biet-biet han geujeuet. Siapa Saidina Hamzah? Singanya pasukan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka akhirnya Saidina Hamzah geukheun bak Abu Jahal, "Hai Jahal, beuka teupeue beuh, mulai detik nyoe lôn adalah seorang pendukung dakwahnya Muhammad. Asyhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah." Maka hadirin sekalian, lheueh neutamong Saidina Hamzah dalam Islam, hinoe keuh mulai Abu Jahal teumakot peukaru Nabi. Nyang teurakhir sawa paman Nabi hai sika neuturi, yaitu Abu Lahab, kon ka lheueh keunalan. Dumna brok Abu Lahab seubeutôi jih hana that brok. Bak watée masa Rasulullah keucil, Abu Lahab cukup sayang keu Nabi. Man pakon keududoe beungéh keu Nabi? Kareuna meunoe. Ibarat lagée, peue takheun, kuek jingeuk lam kubang, enggang kalon lam paya, Teungku. Lé Abu Lahab na ambisi. Putra ambisi Abu Lahab, meunyoe teukeudi meuninggai Abu Thalib, lôn nyang akan gantoe keududukan pangkat Abu Thalib. Nyoe tujuan Abu Lahab. Makanya teuingat Abu Lahab, meunyoe teukeudi lôn ikot dakwah Muhammad, ka keuh hana lé peundukong. Kareuna Muhammad idakwah sidroe Tuhan. Sedangkan masyarakat Quraisy meyakini banyak Tuhan, ka gadôh peundukong, hana jadeh jeuet keu peumimpin. Nyang keudua, teuingat Abu Lahab, meunyoe lôn ikot Muhammad sebagai rasul, ka keuh Muhammad peumimpin, droe ku ka jeuet keu rakyat biasa lom. Oleh karenanya, Teungku meutuwah, bila mana sidroe-droe ureuëng Terlalu berambisi untuk mendapatkan pangkat dan jabatan, nyoe salah-salah persis lagée Abu Lahab. Pakon meunan, tidak ada jalan yang halal, jalan haram pun akan ditempuh, yang penting pangkat dan jabatan dia dapatkan. Nyoe nyang cukup bahaya. Nyoe keuh nyang teujadi lawét nyoe. Hana lewat P3K, isogok. Hana lewat pokon nyan peugawée juga demikian. Maka terlalu ambisi untuk mendapatkan pangkat dan jabatan, nyoe akan lahé hinan berbagai macam fitnah, fitnah lawan dan sebagainya. Nyoe beuteugah-teugah Teungku meutuwah, 2024 hana treb lé. Beuteugah-teugah that-that. Lalu Allah Ta'ala neupeumaté Abu Lahab. Pakiban neupeumaté Abu Lahab? Deungon peunyakét nyang cukup brok, beurupa peunyakét budok. Neupeutimoh ban saboh tuboh Abu Lahab beurupa bisul, yaitu tumuet Teungku meutuwah. Lalu beureutoh tumuet brok kulét Abu Lahab. Lhée uroe Abu Lahab ka maté, hana soe tem seuminyueb Teungku. Lalu beudôh keuluwarganya ngon aki geucukéh. Lheueh geucukéh ngon aki rhot lam uruek, geurhom aneuëk batée supaya bék meubée keunoe u luwa. Tapi Allah Maha Kuasa, sampoe uroe nyoe Teungku meutuwah. Meunyoe geutanyoe na tajak umrah, tayue ba droe bak makbarah Abu Lahab, sampoe uroe nyoe cukup kheb bée kuburan Abu Lahab. Naudzubillah, summa naudzubillah. Hadirin wal hadirat, sidang jamaah hamba Allah asoe syeuruga, laén lom lé Abu Jahal. Nyan laén lom ipaak nyan. Abu Jahal Teungku na geuakui Nabi Muhammad Rasul, geuteupeue. Lam saboh riwayat diceritakan, salah sidroe pembesar kafé Quraisy bernama Abu Sufyan. Lé Abu Sufyan geutanyong bak Abu Jahal, "Jahal, meunurot droe keuh, Muhammad nyan nyoe rasul?" Geuseuôt lé Abu Jahal, "Hai Abu Sufyan, Muhammad nyan rasul, pasti rasul." Pakon kapeugah meunan? "Hai, Muhammad nyan dari ubit ikon ka lôn turi, Muhammad hantom sulet." Geutanyong lé Abu Sufyan, "Meunyoe Muhammad nyan rasul, ikah pakon han kaikot?" "Oh, nyan laén bab. Nyang rasul ka beutôi. Man pakon han kaikot?" Deungoe beugét beuh. "Abu Sufyan, keuluwarga kamoe Bani Makhzum deungon keuluwarga Muhammad Bani Hasyim, jameun kon kamoe ka meulomba-lomba. Meunyoe teukeudi keuluwarga Bani Hasyim dipersiapkan makanan dan minuman kepada masyarakat yang melaksanakan haji di Baitullah, i kamoe pih han meutheun talo. Meunyoe teukeudi Bani Hasyim dipersiapkan tentara untuk menjaga kota Mekah, i kamoe juga demikian. Hai, uroe nyoe Bani Hasyim ka na nabi. Meunyoe teukeudi lôn kuikot nabi keuturonan Bani Hasyim, maka talo that keuluwarga kamoe." Nyan hana kana. Artinya apa? Dengan sebab iri dan dengki, makanya Abu Jahal hana neutamong di dalam agama Allah. Dan Abu Jahal cukup brok deungoe. Pernah bak saboh watée Abu Jahal neutuléh surat neukirém keupada salah sidroe raja Syam, beunama Raja Habib Malik. Di dalam surat neupeugét lé Abu Jahal, "Wahai baginda raja, di kota Meukah na sidroe peumuda nyang dihina Tuhan geutanyoe, nyang dihina agama moyang geutanyoe. Meunyoe hana neujak keunoe neuba meuribée teuntara, maka sunggoh nyoe agama moyang geutanyoe akan anco binasa." Maka watée nyan trok Raja Habib Malik beusama 12 ribée droe teuntara. Abu Jahal watée nyan ka lheueh geupeusiab dua boh kurusi méuh mi. Nyang saboh tujuan geuneuk duek droe geuh, nyang saboh teuk geuyue duek Raja Habib Malik. Teungoh geuduek-duek Abu Jahal ngon Raja Habib Malik, teutoe, teutoe, teutoe geupeugah haba. Lalu trok Rasulullah cuma lhée geusagai. Nyang peurtama Rasulullah, nyang keudua sahabat teucinta Abu Bakar As-Siddiq, nyang keulhée istri teucinta Khadijah binti Khuwailid. Bak watée Rasulullah berhadapan deungon Raja Habib Malik, Khadijah mi meutuwah sebagai istri mulia, mulutnya berkomat-kamit meudoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Peue nyang neumeulakée lé Khadijah, "Ya Allah, Muhammad itu hamba-Mu, ya Allah. Muhammad itu rasul-Mu, ya Allah. Hanya Droeneuh keuh, ya Allah, yang mampu menolong Muhammad. Tidak ada satu pun yang mampu menolongnya. Nyan neukalon meunyoe peurumoh seutia. Na neumeudoa-doa lagée nyan keu lakoe neuh, Mi? Halo? Na, watée geuteubiet lakoe i rumoh, "Ya Allah, selamatkanlah suamiku dari perjalanan, berikanlah kepada suamiku bekal yang halal, kembalikanlah suamiku hingga datang dalam pangkuanku di rumah ini, wujudkanlah rumahku ini menjadi syurga." Na pernah? Hana! Ka paloe. Peue cit neumeulakée, "Ya Allah, meunyoe ka geujak teuga geuplueng honda bah maté keudeh droe keuneuk meukawen laén," meunan. Geuthat brok akai neuh lagoe. Khadijah selalu bermunajah kepada Allah. Ketika berhadapan antara Rasulullah dengan Raja Habib Malik, dengan sebab wibawanya Rasulullah, geukheun lé raja bak Abu Jahal, "Jahal, ka minahkah iduek Muhammad?" Han beungéh teuh Teungku. Kursi méuh ka lheueh tapeugét tujuan taneuk duek droe tapeuhina Muhammad, ujong buet jinoe geutanyoe nyang geupinah. Geubeudôh Abu Jahal watée nyan lam keuadaan teunggik-nggik geuduek Nabi. Watée berhadapan neuduek Nabi deungon Habib Malik, geukheun lé Habib Malik, "Muhammad, gata beutôi sidroe rasul?" "Beutôi, wahai baginda raja." "Meunyoe beutôi, hai Muhammad, setiap rasul yang neuutus oleh Allah pastinya diberikan berbagai macam mukjizat." Watée geudeungoe lagée nyan tutoe Raja Habib Malik, Abu Jahal bagah-bagah geubeudôh, geucukéh Raja Habib Malik, "Baginda, atra nyan bék neulakée, meunyoe sihé peunoh bak Muhammad, hai ka iem kah." Lalu geutanyong lé Rasulullah, "Baginda, mukjizat nyang pakiban nyang droeneuh inginkan?" "Muhammad, nyang peurtama, nyoe teungoh cot uroe Muhammad. Meunyoe gata biet-biet rasul, ci gata peurintahkan mata uroe nyan beuilôb seugera, keumudian iteubiet buleuen, lalu deungon peurintah gata buleuen itreun u bumoe, keumudian jiék lom bak sot, dalam seuketika buleuen ilôb lom dan iteubiet mata uroe lagée seumula." "Nyan mantong, Raja." "Saboh teuk Muhammad, saboh teuk." "Putra baginda?" "Muhammad, putra rahasia yang tersimpan di dalam dada lôn, yang cukup na treb ka ulôn tuan rahasiakan, hantom pernah lôn sampaikan bak sidroe pun manusia." "Cuma nyan, baginda raja?" "Nyoe Muhammad, ka seb nyan mantong." Neubeudôh Nabi neutueng ie seumayang, Teungku meutuwah. Lheueh neutueng ie seumayang, neuseumayang sunnah dua rakaat, nyoe peulajaran keu geutanyoe, Teungku. Takkala tertimpa berbagai macam masalah, peutoe droe bak Allah Taala, bék meungadu bak manusia, hana makna. Nan deungoe mi, bék lé geutanyoe ka lheueh curhat sama-sama ngon teuh. Putra kak, ilong beuklam geuteupeue ilako, alah iron nasi geuteupeue ikée si keunong glueng meuklam. Hana faedah. Ho tameungadu bak Allah Taala. Maka geubeudôh Nabi watée nyan geuseumayang dua rakaat. Lheueh geuseumayang dua rakaat geumeulakée bak Allah, "Ya Allah, Engkau Maha Tahu, ya Allah, apa yang sedang tertimpa kepadaku. Salah seorang hamba-Mu, ya Allah, meminta kepadaku sesuatu yang tidak mampu aku lakukan, ya Allah. Hanya dengan bantuan-Mu, ya Allah, barulah aku sanggup melaksanakannya." Treun malaikat Jibril. Geubri saleuem keupada Rasulullah, "Assalamualaikum ya Muhammad." "Alaikassalam ya Jibril." Lalu malaikat Jibril geuba kabar geumbira, "Muhammad, Allah mengirim salam kepadamu. Bahkan Allah berfirman, semua makhluk dalam detik ini berada dalam kekuasaanmu. Apapun yang engkau perintahkan, semua makhluk itu akan tunduk kepadamu." Senang Rasulullah. Lalu bak watée nyan neutunyok lé Nabi, neuisyarah bak mata uroe. Seuketika, Teungku meutuwah, mata uroe ilôb blah rot barat. Hana treb keumudian iteubiet buleuen purnama, Teungku meutuwah. Deungon isyarah Rasulullah, bulan itu pun turun ke dunia berhadapan dengan Rasulullah. Lalu neuisyarah deungon dua neuk aneuëk jaroe lé Nabi, maka buleuen pun teuplah dua. Lalu buleuen nyan itamong meulalui bawah jubah Rasulullah, siblah iteubiet rot sapai uneuen, siblah teuk iteubiet rot sapai blah rot wie. Akhirnya, bulan itu pun berkumpul kembali di atas kepala Rasulullah. Seraya bulan itu mengucapkan kalimah, "Asyhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah." Akhirnya, Teungku meutuwah, buleuen tersebut iék lom keudeh u langét. Hana treb lheueh nyan lheueh ilôb buleuen iteubiet mata uroe lagée keujadian seumula. Abu Jahal ka meupép-pép ilikot, "Nyang ka lheueh kupeugah meunoe, keupeue lakée nyang kon-kon nyoe ka musibah." Lalu kheun Raja Habib Malik, "Muhammad, ya baginda raja, na saboh teuk lôn teupeue rahasia keu nyoe meunan." "Nyoe Muhammad, apa itu rahasia?" Rupanya lé Nabi ka lheueh geuceurita lé malaikat Jibril, "Wahai baginda raja, rahasia yang terpendam di dalam até droeneuh ka meuploh thon, bahwa droeneuh neumiliki sidroe putri dalam istana. Tapi putri yang droeneuh miliki berbeda dengan wanita-wanita lainnya, karena aneuk droeneuh bulat ibarat aré, aki hana jaroe pitan." Teuingat Raja Habib Malik, pakon jiteupeue lé Muhammad, peue na cuak peue? Rupanya na Jibril, bodyguard Rasulullah, malaikat Jibril, Teungku meutuwah, ilmunya langsung daripada Allah. Sehingga kata Rasulullah, "Wahai baginda raja, adakah engkau berkeinginan anakmu itu sempurna laksana putri-putri kerajaan yang lainnya?" Geujaweueb lé Raja Habib Malik, "Itulah harapan yang cukup treb ka ulôn tuan meudoa." "Bila mana itu keinginanmu, hanya dengan satu jalan, ucaplah dua kalimah syahadah, pasti Allah akan memberikan anakmu sempurna." Geumeuucaplah Raja Habib Malik, "Asyhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah." 12.000 droe teuntra Raja Habib Malik juga ikut mengucapkan dua kalimah syahadah. Abu Jahal ho geuteungku, tunduk-nduk, tunduk-nduk, beureutéh geuplueng. Rupanya teuingat lé Raja Habib Malik, "Apa benar kata Muhammad, meunyoe lôn ucap dua kalimah nyoe aneuk lôn akan sempurna?" Bagah-bagah geubeudôh Raja Habib Malik watée nyan geujak kalon pakiban keuadaan aneuk nda. Watée trok Raja Habib Malik, Teungku meutuwah, barô bak pintoe geureubang istana, dari jiôh deuh neukalon lé beuliau seorang wanita yang berlarian seraya mengucapkan kalimah, "Ayah! Ayah!" Berpeluk-pelukanlah antara Habib Malik dengan aneuk nda tercinta. Lalu aneuk nda nyoe pun diucapkan kalimat yang sama, "Asyhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah." Geutanyong lé Raja Habib Malik, "Neuk, pat tadeungoe lé gata dua kalimat nyan, Neuk?" "Ayah, bak watée ulôn tuan di dalam teungeut, Ayah, trok sidroe ureuëng nyang cukup raya serba berpakaian putéh geukheun bak lôn, 'Neuk, na keinginan gata tuboh gata beusempurna?' Lôn jaweueb, 'Itulah cita-cita seumum masa.' 'Meunyoe gata berkeinginan lagée nyan, Neuk, silahkan engkau mengucapkan dua kalimah ini.' Lheueh lôn ucapkan dua kalimat tersebut, Ayah, ban teukeujot lôn dari teungeut bit-bit, Ayah, tuboh lôn ka neusempurnakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala." Nyan neukalon, Teungku. Maka di antara hikmah la ilaha illallah, yang pertama kita selamat di dunia. Bahkan Allah menjanjikan melalui mulut Rasulullah, siapa saja yang mengucapkan kalimah tersebut pada akhir hayatnya, dakhalal jannah, bulat asoe syeuruga, Teungku meutuwah. Rupanya khasiat kalimat tersebut kon cuma selamat lam donya, bahkan geutanyoe selamat di yaumil qiyamah, akhirat kelak, tatkala berjumpa dengan Allah Ta'ala. Nyan neukalon. Hadirin sekalian, ureuëng syik ulôn tuan sidang jamaah yang berbahagia. Walau demikian, Raja Habib Malik hana tuwoe ateueh jasa Rasulullah. Neucok limong droe lamiet nyang lagak-lagak, limong boh unta nyang tari-tari, limong boh krông nyang raya-raya, Lam krông nyan geupasoe berlian, geupasoe intan, mutiara dan sebagainya, geukirém hadiah keu Rasulullah. Rupanya Teungku Abu Jahal hana éh lé rumoh, ka mulai éh lam uteuen ka lagée Tarzan ka malée. Teungoh geuduek-duek Abu Jahal iyueb bak kayée, deuh geukalon trok rombongan tersebut nyoe kon rombongan biasa. Geubeudôh Abu Jahal geuseutôb, "Hai, nyan ho keuneuk jak?" "Kamoe nyoe adalah hadiah Raja Habib Malik kepada Muhammad." Nyan ka kalon keu ka salah ka deungoe. "Gata nyoe banmandum geuhadiah keu lôn. Lôn nyang cukup rapat ngon Habib Malik, beupané Muhammad." Meulhö teuk lamiet tersebut ngon Abu Jahal. Rupanya trok beurita bak masyarakat kota Meukah, lalu trok bak punyueng Rasulullah. Neubeudôh Nabi neujak kalon peue lom teujadi. Watée trok keunan geukheun lé Rasulullah, "Alah, hai Abu Jahal, dari jameun paloe sampoe inoe hat gohlom peureunah mubah akai neuh. Hai, nyan banmandum nyan kon ka lheueh peugah meunoe lé lamiet bahwa nyan hadiah keu lôn. Muhammad, ilôn meunyoe haba jih han kupeudeh. Pakon? Jih manusia. Jeuet imeusulet sama lagée lôn cit, sama lagée geuhnyan sabab. Makanya bék tapeusama gob ngon droe teuh. Beuteugoe-teugoe teungku. Kadang-kadang gob kon lagée geutanyoe, tanyoe nyang brok. Ha, kana ureuëng tanyong teungku, "Teungku, andai kata tateupeue sidroe ureuëng inong bak malam phon gohlom meutaseuntuh pih teungku, ataupun sikali tameuseuteuboh bahwa jih hana peurawan, pakriban teungku?" Nyan payah tatanyong bak ureuëng tanyong balek, pat kateupeue kah jih hana peurawan? Kon, hai tiba hana tateupeue teungku. Meunyoe kah hantom peureunah ka meuzina, pasti ka hana kateupeue na peurawan ngon hana peurawan. Berarti ikah pih seuréng ka meuzina, sama-sama hana peurawan pih sibok, kaya iem kaya woe ju keudeh. Meunan jawaban teungku jih. Artinya teupeue gob brok teungku gara-gara droe brok. Brok zan lé geutanyoe keu gob tok gara-gara droe teuh. Asai takalon ureuëng dong rab binéh jalan, ikak nyan barô dua go minggu maté lakoe geuh, ka mulai lom geumeucewek. Nyan pakon brok zan teuh meunan, karena droe teuh akai meunan biasa. Maka beuteugoh-teugoh. Meunan cit takalon aneuëk agam itamong lam rumoh janda, nyan ka keunan, nyan ka keunan. Padahai lé si agam nyan ijak seureupi hasé. Bék brok zan nyang kon-kon. Lalu geukheun lé Abu Jahal, "Muhammad, ilôn barô lôn patéh meunyoe unta nyan nyang peugah haba." Kheun Nabi, "Oh jeuet cit, ci tanyong bak unta laju." "Kon, meunyoe bak unta bék uroe nyoe aju Muhammad, meusigoe minggu teuk." Ya, nyang geutheun talo han Abu Jahal. Maka sigoe minggu teungku meutuwah, Abu Jahal ka mulai éh ikeue beurhala. Ka mulai tot keuminyan lagée buet awak nyoe kana. Ha, ka tot-tot keuminyan, ka mulai meungadu-meungadu keupada Iblih. Gunong geurudong, gunong geurutée, bak turi kée, bak kusumpom kuluwa, nyang model-model nyan. Abu Jahal pih han geutheun talo. Lheueh tot keuminyan, "Alah hai Lata, alah hai Uzza, kabi keu lôn unta beujeuet peugah haba. Alah hai Lata, alah hai Uzza, kabi keu lôn unta beujeuet peugah haba." Sigoe minggu nyang keu nyan meupép-pép Abu Jahal. Watée ka trok uroe H, musapatlah masyarakat cukup ramé mi meutuwah Abu nyang berbahagia. Geuneuk kalon buet Abu Jahal jeuet geutunyok ateueh unta, unta ipeugah haba. Karab 12 jeuem lé Abu Jahal geuputa-puta unta, "Alah hai Lata, alah hai Uzza, kabi unta nyoe beujeuet ipeugah haba." Geutunyok lé bak unta, meusaboh hana teugrak. Na saboh unta teungku brok akai bacut, ihieng watée Abu Jahal. Ih, diejek Abu Jahal. Meusaboh hana ipeugah haba. Kheun masyarakat, "Jahal, ka seb giliran kah. Jok keuseumpatan keupada Muhammad." Maka geubeudôh Nabi geutunyok ateueh saboh unta. "Wahai makhluk peuneujeuet Allah, deungon keuheundak Allah Ta'ala silahkan engkau bangun berbicara." Ibeudôh saboh unta dimeuucab dua kalimah syahadah, "Asyhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah." "Ya Rasulullah, kami semuanya ini benar adanya hadiah daripada Raja Habib Malik yang dihadiahkan kepadamu, wahai Muhammad, ya Rasulullah." Ka teungieng jih lom Abu Jahal teungku, peureuséh lagée sungiek keunong ék beungoh. I Nabi na geucok hadiah nyan keu droe geuh mandum? Hana teungku. Nyan neueu peumurahnya Rasulullah. Saboh geucok keu droe geuh lamiet, nyang saboh teuk geujok keu Saidina Abu Bakar, saboh teuk geujok keu Saidina Umar, geujok keu Saidina Utsman, geujok keu Saidina Ali, Meunan cit unta geubagi-bagi, saboh geucok keu droe geuh, tapi geukhauri keupada para sahabat. Geusie bak watée nyan geutagun keu makanan. Peuet boh teuk geujok keu sahabat Abu Bakar, Umar, Utsman dan Ali. Seudangkan intan berlian mutiara nyang na limong boh krong, geucok nyan lé Rasulullah, geuro di ateueh saboh bukét nyang sampoe uroe nyoe mantong na beukas meupageue, Teungku meutuwah. Watée geuro ateueh bukét nyan geukheun lé Rasulullah, "Jadilah engkau semua menjadi tanah sebagaimana sedia kala." Nyan neukalon Nabi, Teungku. Makanya tieb teumpat lôn dakwah sabe lôn peugah, neukalon Nabi pakiban peumurah, han geupajoh sidroe. Meunan cit geutanyoe, Teungku Keuchik, meunyoe na keumudahan, keuleubihan rahmat lam gampông, tabagi-bagi bacut-bacut sapoh. Ha, tajok keu kawur bacut, keu sekdes bacut, bék sidroe teulah. Ha, nyan bandengan. Karena itu adalah pemurahnya Rasulullah. Nyan nyang peureulée. Dalam pemerintahan itu perlu, begitu pula Bapak Babinsa ada anak buahnya, bagi-bagilah kalau ada kemudahan, ya. Ha, nyan peureulée nyan. Peureulée lé geutanyoe. Ya, jadi klop dan kongklop geutanyoe, andai kata lé geutanyoe saling bersama menikmati dan saling menanggung penderitaan, nyan ban Rasulullah, mi meutuwah Abu yang berbahagia. Kemudian hadirin sekalian, sidang jamaah hamba Allah azza wa syuruga, akhlak Rasulullah selanjutnya, beliau selalu jujur, Teungku. Na pernah Nabi sulet? Hantom Nabi sulet. Dari ubit neukon terkenal beliau Al-Amin, orang yang sangat jujur. Makanya sabda Rasulullah, "Alaikum bisidqi," peulazem diri droe gata deungon keubeunaran, deungon keujujuran. "Fa inna sidqa yahdi ilal birri." Karena kejujuran itu akan menunjukkan engkau kepada kebaikan. "Wa innal birra yahdi ilal jannati." Dan kebaikan itu akan menunjuk engkau kepada syurga. Subhanallah. Beujujur geutanyoe bék sulet, Teungku. Ladôm kon meunan. Supaya bék ipike lé gob hana tateupeue peugah sapeue. Ujong buet meupeugah teuk nyang hana meupeue-peue na, Teungku. Jak takheun hayeue. Ujong-ujong kahi bangai. Nyan seuréng lé geutanyoe, Teungku. Man hana teumpat jeuet tameusulet, nyang sunat meusulet tok saboh teumpat. Toh sunat meusulet, ha, nyoe hana geuwoe ilée, kareuna geupreh nyoe iéleumé jeuet meusulet sabab. Nyang sunat meusulet lakoe ngon peurumoh, peurumoh ngon lakoe. Ya, neukalon. Oh, jeuet tapeungeut lakoe sigoe-goe, Teungku, nyan bék salah cok surah neudeungoe bupah. Contoh jeuet meusulet bak lakoe, tujuan lé geutanyoe taneuk peuseunang até lakoe. Lagée contoh, lakoe geutanyoe geuwoe Medan, hai ureuëng ka tuha. Beupané geuteuoh pecon lé gobnyan. Geukalon na bajée lagak-lagak i mata geuh, padahai paih geutamong bak cut kinan 35 ribée. Hana geuteupeue lé gobnyan, geu-eu asai paih i mata geubloe laju. Geukalon, "Oku cukôp murah-murah," lapan boh geubloe bajée. Lheueh geubloe bajée lapan boh geupuwoe keu geutanyoe u rumoh. "Dek, hana sapeue na hadiah abang woe Medan nyang keu nyoe nyang na." Ya, walaupun neukalon idroe asai glak hai jeuet pakai, nyan idroe bék neupeugah meunan, bék terlalu jujur. Bék enteuk karena Rasulullah cukup jujur, idroe pih lagée nyan terlalu jujur, "Bang, hai meutalieh pih lagée nyoe." Takot meusigoe ngon bajée, droe-droe keudeh lam kulah geutiek. Nyan hinan jeuet seumeungeut meubacut hana peue-peue. "Bang, cukôp lagak bajée nyoe, Bang, pat neubloe?" "Cukôp treb ka lôn seutôt bajée-bajée model lagée nyoe, Bang. Rata toko lôn wét-wét i kota Sigli meusaboh tan model lagée nyan. Beupané na model nyan, model kawot." Nyan neusôk bagah-bagah nyang paih balapan lapéh neusôk. Peue tujuan? Nyak bagah brok, bagah beukah, bagah kuto, hana payah lé sôk singoh. Nyang peunteng neupeuseunang até la, nyan sunat. Begitu pula sebaliknya. Kadang-kadang peurumoh geutanyoe hanjeuet geumagun, Teungku. Tiban tapeugah teuma, itanyoe pih teuceuek ék bacut. Beupeurumoh model lagée nyan cit, salah droe. Padahai dah meutacok aneuk-aneuk cuda enca dumpeue jih peugöt. Han ni geutanyoe, beudek meli cit. Ujong buet masam meusuntian jih peh. Oh, watée magun ni sinyak meutuwah nyan keu kuah minyeuk kon, kuah sangkeueung kon, keu kuah leumak kon, mandum ipeusaho. Kunyét iboh, boh halia pih na, nyan ikalon lom inan putra neuh. Rupanya aneuk boh jambée tinggai ata baroesa ipajoh, nyan ipéh. Peue nyang ikalon ipeusapat mandum ban geupajoh ilakoe. Bék ilée ureuëng, kaméng ngon manok payah igeusé, nyan dum mangat kuah. Tapi bék peuleumah bak peurumoh, peuseunang até peurumoh. Oku dek cukôp mangat ka tagun. Pajan phon lagée nyoe jeuet keu, nyan sigoe-goe tapaleng lé holeh. Peuseunang peurumoh. Ai dek, rata warong seuluruh Aceh ka lôn jak hana model makanan lagée nyoe. Beupané na teuma meunyoe na hana lagot. Nyan seumulet lagée nyan hana, nyan sunat mi meutuwah. Nan deungoe mi. Ya. Bahkan lé geutanyoe nyang reurencana neuk meukawen dua, ha? Ha, jeuet meusulet hana masalah. Pakon kacon ka beungéh na goe? Beungéh lakoe meukawen dua. Oh, na beungéh neulakoe meukawen dua? Oh, hana beungéh meugeuseuôt meusidroe that. Hai, na beungéh lakoe meukawen dua? Keupeue neuseuôt droe aneuk? Hai, na beungéh neulakoe meukawen dua? Lagée tapeugah bak ngon bateueng goe sang nyoe. Ya Allah, neubi lakoe nyang na i gampông nyoe mandum-mandum meukawen dua, lhée dan peuet. Na beungéh neulakoe meukawen dua? Ah, baru raya geumeusun kala. Pakon beungéh neulakoe meukawen dua mi? Ha, pakon beungéh neu? Ha, ha, nyoe lôn tanyong bak droen, pakon beungéh neu mi lakoe meukawen dua? Peue sit beungéh meuteupue tan? Ai, pakon beungéh lakoe meukawen dua? Hana dé, pan teupue hana dé gohlom meugeumulai pih. Tayue mulai ilée ya. Oh watée hana dé tayue taleuek eunteuk pakriban setuju. Ha, kapalo brat lagoe atra nyan. Ai, meunyoe bunda lôn hana masalah. Na inoe lam moto geupai. Geukheun bak lôn bang, ilôn meunyoe sidroe lakoe meukawen dua, lhée, peuet, nyan meususah lôn that, nyang bék droeneuh. Lôn han geubri cit. Nyoe, kamoe ureuëng inong teungku, kamoe ureuëng inong. Silahkan terbagi harta, silahkan terbagi pangkat dan jabatan, asal tidak terbagi, cok ruboh. Abéh keunong peungeut tu. Beutôi teungku. Lé geutanyoe lakoe pih thée droe teungku. Kadang-kadang saboh bungkôh bu tapajoh karab ue, na takat bungkôh keudua, pingsan neu teungku. Meusaboh peurumoh pih sakét ulée. Hai kon han jeuet meukawen dua, tapi lhôh droe bak ceureumen. Makanya beuraya-raya ceureumen lam rumoh. Rayeuk that-that tanggong jaweueb geutanyoe ngon ureuëng inong teungku, cukôp rayeuk tanggong jaweueb. Magun ureuëng inong hana wajéb. Seumeurah ureuëng inong hana wajéb. Meugeusok ureuëng inong hana wajéb. Nyang wajéb bak ureuëng inong peue treuk geukhadam-khadam droeneuh sagai. Geuduek keudroe geuikeue rumoh ngon HP geumén-mén TikTok, keudroe geupreh-preh droeneuh woe. Ijan duek sikrek bak bahô. Watée droeneuh ka neuwoe geulap ruôh, geusuet ipatu, geusuet bajée dan sebagainya, geupakée ceulemek bak takue droeneuh, geutunyok i peurumoh bang, ipat kanon, ipat breueh, ipat tagun. Ureuëng inong hana wajéb magun, bék neupiké wajéb magun. Cukôp brat tanggong jaweueb geutanyoe teungku. Hai, meunyoe lakoe kaya tieb uroe wajéb bi makanan keu peurumoh lhée boh mok tieb uroe. Hana béh, habéh ka keutan icaleng keudroe. Itanyoe teungku hanjeuet cukéh, payah tagun laén. Nyan lhée boh mok nyan beusama lauk pauk. Bék neupiké mudah that-that meurumoh tangga. Meunyoe seubatah meukawen, aneuk asée aju tadi. Na gasa? Hana, kan? Ya, neu. Bahasa ka biasa. Nyoe hai cah tu sigogo. Brat that-that tanggong jaweueb tanyoe teungku. Wajéb keu lakoe bi poding keu peurumoh. Wajéb. Bék lôn kalon ka mulai meunoe meugeumusu hai lé lôn. Gata sayang, teutap gata rihi-rihi aka. Hana keunong poding sagai sang. Nyoe, desya teungku. Aneuk gob sigohlom geutanyoe meurumoh tangga cukôp tari-tari tuboh bahenol dan sebagainya. Barô saboh aneuk imeukawen ngon geutanyoe, naudzubillah, ngon mayeuk ka tuha jih. Nyan desya teungku. Maka nyang na, na raseuki bloe keu peurumoh jieb lah Herbalife. Nyoe, bloe alat-alat kosmetik, bloe boh-boh leumo, bék óh watée mulod barô imeuleupah. Óh watée mulod ka meuleupah boh jeuruk inan, atai meulasah ru. Nyan desya teungku. Cukôp raya desya teuh. Kok seunang hai. Nyoe nyang tapeugah nyoe. Geutanyoe ureuëng inong hana wajéb magun, hana wajéb seumeurah. Nyang wajéb lé geutanyoe takhadam, beutôi. Cuma, na cuma, magun hana wajéb, seumeurah hana wajéb. Nyang wajéb khadam lakoe, teukeudi geuwoe lakoe, rupanya lakoe karab beureutoh tumuet. Geukheun bak droe dék, sang meunyoe ka tem lieh meudua goe tumuet nyoe sang bagaih beureutoh dék meutuwah. Nyan wajéb lieh, neutem lieh. Meunyoe hana tem lieh, cok breueh tagun. Atawa kadang lakoe meuraphuek geukheun bak droe dék, nyoe raphuek nyoe sang karab puléh. Meunyoe ka tem uet dua goe saho ngon lidah, sang sibagaih atô laju, neutem. Meunyoe hana tem, cok ija rhah. Artinya apa? Kewajiban suami merupakan hak isteri, kewajiban isteri merupakan hak suami, mi meutuwah abu yang berbahagia. Kemudian selanjutnya, akhlak Rasulullah yang mulia, hadirin sekalian, Rasulullah sangat pemurah. Tertulis di dalam kitab bahwa Rasulullah han neupajoh keu droeneuh ilée makanan sigohlom sahabat banmandum ka lheueh neucicipi makanan tersebut. Rasulullah bahkan tidak makan bila mana seluruh binatangnya belum makan. Nyan neukalon Rasulullah. Pernah bak saboh uroe mi, pemurahnya Rasulullah kon deungon sahabat, kon cuma deungon umat Islam, kon cuma deungon keluarga, bahkan deungon ureuëng kafé, hadirin sekalian. Tetapi ketika Rasulullah berhadapan dengan tentara musuh di dalam peperangan, Rasulullah lebih ganas daripada singa. Bak saboh uroe Rasulullah neuwét-wét pasar kota Madinah. Deuh neukalon bak paleng ujong pasai, sidroe ureuëng buta nyang teungoh mita seudeukah. Bak babah ureuëng buta nyan geuteunak-teunak Nabi. Geupeutoe Nabi bak ureuëng buta tersebut geutanyong, "Teungku, na deuk neuh?" Geujaweueb lé ureuëng buta nyan, hana geuteupeue nyang tanyong nyan Rasulullah, "Cukôp deuk lôn ka, meunyoe deuk neuh, neuduek hinoe siat beuh, lôn jak woe ilée lôn jak cok makanan." Geuwoe Rasulullah u rumoh geutanyong bak Aisyah, "Aisyah, na leubeh makanan di rumoh?" "Ya Rasulullah, na dua krek teuk ruti, ya Rasulullah." "Adalah peutinggal keu geutanyoe dua eunteuk malam, Aisyah. Meunyoe keu eunteuk malam, gohlom teuntée geutanyoe seulamat. Na ureuëng laén nyang leubeh membutuhkan daripada geutanyoe. Maka tabi bak jaroe ulôn tuan Aisyah, reuncana ruti nyan lôn neuk meuseudeukah." Geucok dua krek ruti nyan lé Rasulullah, geuba u pasai kota Madinah. Lalu geumeureumpok meukeue-keue deungon ureuëng buta tersebut geukheun, si buta nyan hana jiteupeue. Nyang peuab makanan nyan ureuëng nyang teungoh jiteunak, hana jiteupeue. Bahkan ikheun lom, "Hai, nyoe gata na meuturi ngon Muhammad?" Geuseuôt Nabi, "Meuturi." "Nyan bék toe-toe, nyan sihé kok brat ijih nyan, nyan bék toe-toe that-that." "Göt," geuseuôt. Geuseuôt Nabi, "Tapi sang hana meunan." "Nyoe, ilôn kok glah deuku, ureuëng buta, kok cukôp glah deuku." Lalu geukheun lé Nabi, "Boh neuhah babah bék ilée neupeugah haba takot uwa." Geuhah babah, geuwiet ruti lé Rasulullah bacut-bacut seucara leumah leumbot, geuculok lam babah ureuëng buta nyan. Kon siuroe dua uroe keujadian tersebut, Teungku. Meubuleuen-buleuen. Lalu keutika Rasulullah wafeuet, neugantoe khalifah lé Saidina Abu Bakar As-Siddiq. Neutanyong lé Saidina Umar bak Aisyah, "Aisyah, na peurbuatan Rasulullah nyang gohlom ulôn tuan lakukan?" Geujaweueb lé Aisyah, "Ayah, sang hana, Ayah." "Neuk, ci taingat-ingat balek, kadang-kadang na neuk." "Oh na, Ayah.